iwa yoyeliga bakabara iwa beba utakira abana basinise no iga abamuriki kurusirunga omwanchu omorigereria mbiorando nsi ase otorigirete korwa na kwariganire nende ase omorobero ito egepindi gitu gia tamba ase togokoretera abanto bari bachire nkuma gwetere egasi yabo ase ekego kiabo rero igo nachaka ensemo ya Nyatieko Kisii County gochoka morigi omosaki bwa mang'ana amaye orio ogokoretera egepindi keria ekiasana gwetera eredio yago ereo yanchete ekegusii gekorokwa Ekerambauti naki nachaka morigi omogaka oyo onyegotoa omogano oye tumanye na kianyorete ekego eke kiae na kiamanyete nakebwate naende mang'ana mange aria oratake komanya kuhusu omogaka oyo ereterane gonkorokunya Mwembe Dennis naende nabo okondoka omwarimu orio orase kamera akoroku Felix Bogendi. Karibu sana ase egepindi gaitu mbioro omogaka oyo natara gocha Nyatieko gaiga ari toragosoria keigo ona igo nataka oraira ribageria kene okwani orio okorigerereti motebia ening'o aiga igere Nyatieko Kitutu Church South na inche nkorokwa Ishmael Monguru nerieta rinde riacha rikaire rieta riane Ekerambauti Monguru. Yes. Ekerambauti Monguru. Iga nonka. Nonka kabisa. Abana bagitutu bara. Abana bagitutu. Okay. Bien sana. Bono maiga tutara soa segasi yago gocha kwa korako mbiango takanara komanya buya bana tutebona abana barengo bwate iga inche nimbwato mukungu ole na abana batatu nigo nakorete nyangi ya STA igo abo bana bonsi moyo bare bonsi batatu. Okay. Mbuya sana bono eskuru aronga igwache gasoma nasomete kakiri ya kale Nyatieko primary na ngataka kugendera skuru tata gasira pale umurumi ntagasira tugatigara turabo mwari ekera nyora ngabesa nchiko ngende gochimutu ngatigera njira ngagende Youth Polytechnic semo ya Nyaore ngakora igirete kiane ngaeta buya ngatumwa ase skuru ende kurokwa manga orotuba Youth Polytechnic nkaba mana chororo kagendera gosomia ororo. Okay. Yeah. Gekera gwachete Polytechnic yo entangani ngi gwachete gosomera bobundi kyo gwachete gosomera obundi nachieto warenge carpentry and joinery inere course nachieto ase Nyaore Youth Polytechnic nanga master kurwororo alingenda turutuba ngakore ngayegubuna ba manager netaya sisi ya Kisii nero ya teneta uwa seme yorotuba abusena umantene chairman yane yalenge kurokwa atambo oyole ise musasiroti Nyanga Father Nyanga nero nge chairman yane. Okay. Yes. Gaiga mangoro tuba miaka renga kwa korete kasiro no na korete gwetanye miaka 6 narabere tosana wikenga kinajete ko tigemere meyo ngasoa naende asensemo y'oburemi kurwa wano njete gosoera program ende yekorukwa Ekerambauti. Yes. Okay, wan Ekerambauti eke eritere Ekerambauti asomo ndero korigori aseritangani ingirima nishete seke gusi
ekirambauti enembeo eri chinguru sana utari korase kurukuru nabego chabona bono sasa tikaranse tonyore kubuche ebintu kubongiri okanga pupupupu yamanya kuira guchiguru abantu bamanya gukeranga kirambauti ya soira hari iho bono negento kegoje kimukie bintu bitale manyakanete kiabeka iguru abantu bonse bamanya kubiroranga kai bintu ndo jibarenga ndo kiri chiguru ubiyonsi kirega bono ko cha kirega ngange introduction ngango asa injira naro cha gwataka abo nganga kama onye story ndio nsikwa korete ngakigitega iga nigo turasense muyaria nyamboto ase ubiale gucha kubikwa nao abasaki na abatuki bachile na bayikaransira amagena iguru amone kirambauti bono emetandao na bwigo no buringori nigo bubwatitensi kumanyikana buna ikirambauti ngentoki ngakigwa korete ritangani uka identify sauti hiyo ngakigwa korete ritangani pi gento tikiyo na korete ekero na renga semirimo ya neiga nganyora iri tiu yegesa ya chakira kurigirira ngamangana nari ase bitunu bitu bya gusi atari maya mabamabe nabagambi mbale kunyara kuyasiuria ekero ndasenseme iyo tukamenya kubeka emetwa mabono n'abandi baminto weteraso yokabeire okurukwa onsake Charles akababura nele pioneer nabono ngakitoko kora tugachamo tukarukanga bono igintu nkirege kubuguria ebintu kurwa sigete kuruko kirambauti dinganite atukiruke nchomo nyene ekero twachaka kwa ngabono ango report tumananga mangana yumwa yanyola sebinyoro kiro monda achagete niryogiria bunare igeri korukare kero kware ngo mwana gwakari koreire ya no nicho manyene tinari manyete wikenga kinachaka ko report nari ngoterunga no bwate ryogigete nicho manyene no nyene kera ngo likwana ngukwana kindi kulikwana ona tigango reporting otari gotumeke sauti yeyu normal tu dari go reporte tindo chingania tego soka pimuna yani tego soka ya ogo bano kwanarire go ngene nari ebwato bwansugete yani bone kerongo kwana gochiari eriogi rigo change wetani bona bona to kwana bona go bara mario yabere litini komanya bona rigo soka lakini bona liana liabo tambe bona to kwana iga na bona bere iga na ndo bona toka go kwana naye riogiriri yogo kwana kirambauti ndoko likwana naenda ya okay yes ase familia gabana batatu kwateba onde naro kogwete labda gachigosomera obosaki bamangana abana bonsi umumurone naro kurukwa sikwera gose Abednego abantu eriogi liliane kera bakori gukurwa seredi alias semo yafuna iga kuripoti buneliane Vuna radio yes yonere no reporter radio Vuna yes umurundo no maneno kurukuchoshwa monguru nere ganje tere tyo komenya gire cyonsi gali sabiki igo koranga etagwe tyengina nekuguse koranga nabo bangu bakugwete oyo watatere ne nyaruka era bono tambwati mangana okay yes bono ndetemanye mwaka kyo gwachagete gokorega sina igesa FM buya twachagete amana baminto oyalenge 2010 2012 ana yibwate tensibo nabona ari abantu banyemanyire kirambauti bamanyire kirambauti nalibona yibwate tensi kabisa yes okay nakibona mogocha mwa ngakiose muntu abantu bako bamanyi usena kino mo kana mwanya ora manganaya amuna korekanira sekinyorogete ari mwachikonya report
amang'ana aya gotokogenda ng'echinsemo isato inye namba eyemo nkonyora korwa ase abagambi twanyora korwa ase abananchi abo bari chinsemo ao ase bia community policy gose abatongore yaani batureti amo na abagambi ekero twakenyorire egento ekio gose na omwananchi ototomeire gotokoboria omogambi ng'eng'ana nere ekotebekana iga nere ase okogamba ototwakikishera ng'aye bono twamanya kogenda mpaka ororo goetera ase omogambi twaika ase eng'ana eyere eng'ana eye nero nkonyechunchuga tore ase ensemo isato korwa ase omogambi ase abanyene aria ase ekorekanete na abanyakenyoro twanyora amang'ana aya yonsi twamanya konyora bono omoene bwaye na amang'ana aya ekero twayanyorire naende ndari gotigera igo inche omonyene nimbwate egechunchugo kiane koreng'ana buna nsomiri ngochunchuga omogambi nchunchuge bari bakorerwa gose bari bakora amo naende nchunchuge omwananchi nere eripoti yaye manye konyeanana bono nyibeke ekirambauti gochia aria ase egochi naye goika aria ase egochia nabo mbabwate egechunchugo kende nabo bachunchuge eng'ana eywo barore ng'onye eng'ana ende yatobekania etari buya yabase korenta emechando nabo bayichunchuga bono egento ege gocha korwa ego gochia ase eredio yaraeteire ebichungi ebinge yaeteire okay okoba ekero omonto agocha otegerere omorobere bwa ekirambauti amang'ana naro ayande agocha akorekana mpaka omonto agokumia buna gwa mwanye koripoti egento gegakoretera riberera ebiarabeire ngo ripoti inde ebinto biandentera emenyegero sana ng'aki bono ogocha gwakora ekero amang'ana akorekanire igo buna bono egento nkorora ase gegotwara oboge mono omochani ekero gwakwanire gose na ase ebinto bia abagambi biri bono bare abanto bari abagambi bono bari bachorire egento eke bari gotaka bakerorekana igoro igo bakabona egento bakokerenda sana bakorang'ana erieta kegosaria osa konyora omogambi omobe otatageti mang'ana ayo okara emiaka eri emekoro yangete chimedia yangete amang'ana eredio igo agogochanda sana ano nkorora obokong'u bokoru obokong'u bonde abasikari osa konyora ekeombe keri kere emiaka eri emekoro getamanyeti ng'a emedia neyeme kwagacha eserikali na kwagacha ense okararia mosunte dark ages eria amang'ana atatakeire yaani obogambi bwarenge gose jama yarenge eyemo na barabo bakogochanda sana ekero mokogenda gose na egento kiabeire ng'a bono ngotakore goketunyerera na barabo okonyora bakogochanda sana otatigaria okokwanyorera omonto oandastandeti ng'a emedia neyemo yaba ekorenta oborabu na ense yaito igo yaikeire abwo abanto bande nkorora bakogochanda abanasiasa omwanasiasa ekero okonyora ogokora estori egento keria etari buya gose na amaaki are gokora gose na omonto akire enkundi onde ochonereria ochake gokebeka nabo oranyore sasa nyakemini n'omonto abanto banacha nkanyora bwango iga nabo bachakire etabia eywo abapasta bwango iga narenga amatanga aria ase akorokwa omosasa aria ang'e na bosongo omwa-MC egete naro okwete okabeire omokansora orenge korokwa ngarana igaika ngaki akoenda ekanisa yaye nkoenda arenge ekanisa buna ere botambe akarara pastor ochikorigereria akanyora oyikire korara akamumyoki nyagitari bakatangasa ng'orari engaki ya matanga aye emeganda egachicha nere agacha na abakristo baye kandi nabwate omosikari abapasta mbabwate abasikari babo bono
pastor ekera chaka koura omwemusi oyo muri kondo abantu bakaigwa bobe sana na inche nona arenge buno yo kumurika mang'ana ganso kumurika bono pastor igenjereria ko akoura omwemusi borogongo ruri kondo akamukwanira mang'ana maruse na inche nkagendera kubwata nona nyoreta ni umusigari oyo urure somukutano asaba Kristo baye agahaja paka sende agante bichino musikali to waskubwata mang'ana ayo abon nona stiko kuminga na ba pastor na baye keriga ingaise aye musigari ngamoiraniriga musigari kolegasi yao na inje kolegasi yani una kilo monta chikire agasuka magega akagenda gaikaransa ikoga nonkonya korochi seme chuna kwane irenke no tokonya robo kongusana enseme ende na ende ya chiteka cha kekena cha gitega asiye ntobwate emangana getago tokorekanira tarinche bweka na bagokora bakumande banso bakumureka ababageni bagochaka bono ekera bakumena bali bande bachagite kare kimindi abali bande bamwabo ibakubachaya kanyorango chaywa ikinekera mbauti bantu bali sabu bantu bali bakare mali batabo leti yabo yani oko songwe nchiragete sana ngata waisiente kenkeri popular neba ngabona mwarangiriu ibakorkia madarau abande gente kinga keremereri sana kuneme tenyamo nchinkana changa inchenege sagi antumire na hende no ngokorero mwana nchemeremo ti ngati chamato aba mangana abanya kwana kagenda mutu nkaripoti bintu bire uniki paka bono bakagendera mutu paka bagacha kungancha ngano umuntu uyu nabwata at least yoboro ligete namangana ya gukwana igala masinani naende ntuntu nyabwati abaturega etaoni ntoko taba nintu abanene in fact bagasa kungancha lakini ekira matuka mange abeire bakabwato buchai sana babwato buchai ndoche mechano ne menge sana abasaki ba mangana manye bakuriya bakonyora bano nekona bendo gete nataka kumanya emyaka yonsi piko akorire ne menge sana okoba kwabera se media abantu bameterio gereriago ekero kwachira semenyega muna matanga igana onye chinyangi nakyo kuchagwa kwa handle fame yani kumanya kana kwana nakyo ko handle gusangia abantu labda bange batete chibicha bari batete ko kwania yes ase chinkuma chiane karato kira seme kutano nkonyora abanchi abange sana bali banganjete abande batagete nkwane abande batete wonkwania abande bagokwana ntaraika nginerekera mauti nganeye karana yaikira nchomanyane nkorora ngatkangati bankwana ibasome kwanyago nkwana kwana lakini nchikuligirira inyora banganjete lakini nchomanyane tindi gosibuka ngaigo nkorora ngakibono bambeka iga ngakibono bambeka bwanga sabantu ikabiriye bono nundi nabora nyone na kange chetaskonga kalige ruchibona lakini renda sengencho yowancho kuiga na inche nago kanga yaya abana abantu bane igomba nganchite mbaruchege ntekia bono kuba gutaka wonkwani na bamana nchengo sasuka na barabwe yakogera na abantu abaya na manyi bona abantu abaya na tukwanania abandi gisime bagonsaba tindi ko barina ekora gwetara sisime chiga nonko nyarega mangana abo naonye tagisime chichia nego senko ba kanga mangana mange tari kongekera igasamangana yo siako bansa abunchenko yari ganiande na gonkoranga na sinjo banganje okay yes besara bona achievement kikwanyorire ayo muna Ishmael achievement kikwanyorire gweterase umurubiri gwikira mbauti
egento nkorora kiandenteire obuyagete kiandenteire kirambauti namba eyemo kiamanyekanirie ase abanto ao baba abanda baba abataka baba abantagete n'abatantageti kiandenteire sifa gete nonye nase nabo nkogenda ase omosangererekano gete ntare kwariganigwa magega lakini bono nabo ng'akirambauti yaikira basi nabo nkwariganigwa bono ase omokutano oyo eki naki nkoro giankoreire. Okay, apart from no komanyekana okwo tutebe egento muna apart from no fame mete in fame kente kende ngero ora ori bunakire kibono ebintu ebitoki gose mate bono kende kimatekere kari kibwate bintu ebingi ntenda tasayaro ebitoki maybe tikantebe tatebe kwakorire emerebere yago program egwanya korire kinza chindo gosangi mbaranye air ase GSFM bono mogocha umwakanwa according muna yaba aired osemogo kanu monthly ikemate igoturikire merimo igoturikire igoteri ati no bono which means no tareta program so tirikera rituke ebinto bigokoreka nebinyoro bono no tareta program endonzi lakini igele mastinga wika wiko oso ebinyoro wikorente wikorente story wikorente matukayo nspiatano kera rituko okay murobere yo gochoba saa 3:30 na saa 12 ekemambi yes bona abantu abakorekera mbauti koruga iga Kisii county naye bweka aya dugo tole chi county ibere Kisii na Nyamira abanyamira mbaro n'abakisi mbaro uya sana bono igona takanende manye ekero korega si bono na Royal Media through wetra GSFM enchera nero ngaende company endera korigi maybe okore marketing ebintu nebingora akore marketing okoba no bwateriete iskoga mbanya kondigi lakini ireti itegesa neto etogosibore okora mang'ana ao koreng'ana buna nayo mwanya abantu ogokora abokorangirwa n'abasani bao bari bagwanchete obakore koreng'ana okogani kwabo ireti ito tigotogitera gototanga lakini bonero gebwate ng'a netoete egasi gotogika tokore egasi yabo gunetoete lakini namoi achinseme ichinde na barumba toete ogosibore okay buye sana igo bono emiaka yago nerenga bonega chibona mbwate miaka 16 yes 60 years yeah. Okay abasa embaro batete gochaka amangana journalism bono iga tatebe message kiora baya ichego ndabaye ng'abasaba batagete egasi yoko yechiretio yebintu emitandao yonsi tigo omonto kira omonto ekarakari na mono nkonyakorora ng'a abantu bari bwate ebiegwa gose eriogi riaye gose enchera gete iga nkorora ng'a bira biogo bire automatic nabo nare kobatebi ng'a nabare botiga baba abanto betenenere mbategemea ekegioka tiga bebeka ase ange nabare gwekera bakogenderera ekosi ekabira eye korigia erinde nabare bakore emeremo ende tibabase okini chinchara ororo ng'a nabio nao enseme eyemo yoka batagete gotegemea ng'a ng'ichera akagendete abwo agatraini ebinto ebi nini bono arabutu eke nabo keramonyore ng'a kiamoirire tanyora gasi agokora lakini bono ekero are asoete chikosi asoete emeremo ende yonsi agokora emeremo ya mogondo agokora yaani eruete ase kera egento iga gokonyora osangeririe ebinto bikomokonya nekero arengereretie ase ensemo eywo nabo okonyora na egento eki epati yaye yamogwereire gose ase okomanyekana kwaye agendererete eng'encho eywo goeta nabo akomanyekana ocha konyora
enseme ndegete ya mwirire igoti baba skurara ewo Baigora mango abo. ewo Okay. Omuntu otete gukorangiria somo yega maybe ogende ogokia bantu mete ngamna entertainment nchire yogo cha kwa report negento gego entertain sana ngakia gokonyora bana. igakonyora gwetera se namba yane simu saburi gwetera se namba yane mono nyomanyete na bakonga kire simu ose nyata manyeti na bakuburi yo manyete amwe namba yane nawe ingangite inchi muntu nde wenska ndangiri ichata chikongenta nabo nko mwe namba na nindu to bosibore ngayo ndi bwensi osabire namba aye mwe na ndonte ninga na ire nyalere namba ya leo no anche ko baba no wetera se platform ya Nyamombe TV oba bonyene ndi bwensi otete kugoikera akolire namba batebi yange se wetera se screen yeito namba yane yesimi ile 0720 96 83 28 0720 96 83 28 na namba yane umuntu bona otete kokonya maybe agosuki gocheke wango kende nkiora ni agokonya egento nkorora mono kewonchanda ubugima wense wakongera sana no ubugima wense yabona bakongete butagete anyole capital ikina cyo kigokora kiregento bona stoike ni abantu be radio mbale nayo wete asere tima tukaitire bayuwe kante buya sana abanyangero abantu bate bale bagogeti sana samario ya se radio lakini kero akwete ikentege kanga kabune nkoba yani agakwa akabumutaka n'abantu mbachiko mukonya ikentege ganso mi listening nduchi nabo kokore genteki lakini okwe koromutaka bantu mbagokonya igondoranga abantu bamintu bari bwato wanjokuya tiga baligereria abantu bali barorire ngana baromba bwato kwa mokuya guchase radio mbagwate byewe biya na intu batokonya ubuna mwanya bantu nali na intu tokweunga ntore na abantu bamintu batwanchete espese bunanche nabo ndatebenga nali chokonyora basani bane bankonye ni ngana yali chakongo kimono ekoro bugimo okomenya ko bugimo wono mbo nkombandete yes nkombande because natema kurumuga none nga igondweta se family entaka abayiboli bane bonsiti bayo kurwa bwaso kongera kabisa kusukiko kongibi kokoro kotema sana se chimbandara naime wetera seriogi nona asa kumanyikana sini una kangena ngani kalika botukutalia etaya kaliaga gantu kaliaga sa senege sasege kaliko sengento kakome sikuru asigete bona njina ta konyora mbe kiruno ne taya kebeya yani rende tutiga akangena ngani kalika botukuka gweta umuntu nakubikira nona gataya kalia kanyangira yani kalike nayo kakomesere igonda gokesa igo nabo mbwate challenge sana so mo denjera bonko merete kero gote betaya omuntu maybe ero tete gokonya na bata understand buya mete bono njena ka specifically kango teba omuntu angeke igo etaya gote bane estima ya igo ngaki omuntu asa gonkonya semende yonsi kurukunga yeni boschibesa gete abona njangandi ekogara nimbwate birengereri nabongo korere gente kyo pako mwaliyo ye yunchurire konye my family nonya no muntu ndole nseme ekogara okwanyolire naye kali n'abantu bami yes iki kina minute okay na ku understand bona
Mono ekero mandate gokonya tuteba gokonya na nyachire bya 50 na bako buri ekibono na koire ngyo gokorera ekibono igo ndakikorere gento kurikubonjoreri bintu mwate nebinge sana kero wachibese igo nkorigereria ali asemenyete na sense merinde inki abantu baganetia ekero nanyorire bono manye gwansa gokorere gende kinanyorire bono gukibaga buna ngokora paka kenentere ebitoki binde na kurworo kinya kogorea na kekonya abantu bande yo ikai kwanza ndigereri inki kitakere gokorekana yes okay akorenga no chibase chikwairu on mae gatutara koro morobero yoito nigonaga ni oto ngende sauti eri otoiranire sauti eri maybe amangana nara umugaka naro nyorero sekenyoro mugako emiaka around 40 ga onyorero tibongiro mwana abantu baichanete sana notebe goko reporteri Nyamwembe TV oichanete sana yo yeliga abangaka kabara yo abiri bagutakira abana basini se no yiga abamuriki kurusirunga kurusirunga chaka na huko chaka Iwa mongaka bwemia ketwanekane wika emelongene ni wabiri gutakira mwana musinini obolera kurwari ansensemo ya silunga nyuma yabaligereria kumbaga makanyoro mwana oyiniga bikilesa kolera ogikogenda singina ngino ogikobori mwana nki yakuri agateba n'omuntu gite andonya irensi niga bwato kolera okobe abatuleti community policing n'abantu baitana inabo niyo bamurigete unyokwa unyoli baratoseri baratukwati umwako ibakanyura kire bituma ime kurinde bakamubikira bakamubika biara nonera nigatebete mama saitani amokoreye watari wanja kwaye kurinde abantu babo nigo batagete gutubiginte kyebunia nabari abanyene bakagenda kwikasisirikari amuna bagambi bakaripoti gente kyobo niga imukire uchuchu wekarinyale kumira na makotero ikramba utikero sabutu kibwaye kyarire umucyunya saya chiri namagora yabere Nyamwembe TV ine talent ingia sana kwanya korengere gokore si story cha sege Swahili ya esa babu eke gusi yobago itotagete ko master eke gusi ekenyene igogitakire igobago tutakire konyora marieta aria manene yeke gusi na creo que tuaga chisaiga yeito asike gusi no tutakire kogenda Kiswahili tatuko master kabisa kegusi eke gusi kabisa ching bachero chionsi na mangana aria atakire okay we sana nonde toireri bageri okwane ne shabikeri yago matabimbia muno kerto chikokoro morobiri bona yani sabiki bari banje togotegerera obaye kwaeri abatabimbia muno asoko konyaga go support kwajerokeye naki yekoro kunyamwembe TV bantu baminto bari murigire tiga TV nabo nigo nabaganiria amaya nako bae sarutingiya mugendere ko bagototegerera nabaganiria umwaka umuya nabaganiria ekeri masasi ekiya kumukuria kumukonywa romyo yomino ekogera nere mwanya bante otabwati nyomunguru akoire romania no yomino
igo nabaganirie abantu bakireti chionsi wikerete yeiga ekorokunaki Nyamwembe TV. Nyamwembe TV eyaikire goika ayese binu chinemeng'anyi baikire aiga nabaraboba amagoro nabaganirie omurembe n'omunguru abankire naende mwaka omuyetumirane Nyasaye oyo Buya sana. Agoroko Ismail aka Ekerambauti. Korwega nyatieko igo twacha korigia anyago to moganoe okoba gwetera omoganoe abantu na ebintu ne binge sana ore semie gwetera story yae nchireterane gongoro kunyamwembe Dennis naende nabo kondoka omoticha koruga iganya tieko nako ganeiri chingaki chingia Nyasaye akorende.